Hasil sambung pucuk langsung di lahan. Menurutku kemungkinan berhasilnya lebih besar dibandingkan yang masih di polybag. Agar pohon buah lebih cepat berbuah, ada banyak caranya. Salah satunya sistem sambung pucuk ini. Selain jadi cepat berbuah, kita juga bisa merubah jenisnya sesuai keinginan kita. Yang pucuknya merah ini hasil sambung. Dan yang pucuknya hijau dari batang bawah jenis lokal. Batang bawah tetap saya pelihara karena jenis lokal ini buahnya juga enak.